Yai, yai, yai. Vekit ta, vekit ta, vekit ta. Puna va ta tham e. Yon. An hon yo, an ne sa te. Yon, ne. Nang kichep. Nang kichep thei nam. Khai mang, khai mang, bre. Po. Thei tu khan in chei pio. Na. Ala thei tim. Na. Na po. Nan chei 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 di. Jan duty. Jan duty a kichai jo a kimu a ta hi kitho hi. Duty a ding ka kigong kit tauve. Hole jaga a kisu hi ani um lou. Tun la jan duty ding hoi e mo hi. Tukum 2022. Ai ta blal ji ya. Thao pom ba kirong le het le khula ama su che to che la ya ai na ji. Nepali ho vang chene le. I bol lo le. Bol na na le mo pang do. Tuni hi Sawan sim ni hin 2023. Meitei le Kuki kidou kal. May date 4 a pat tuni May date 11 hitan. Kei jan ha a jan duty kapu khuva a. Pung 4 chan kapu a, tua hi pung 10 a. Kong kitho e. La gari ho hi le. Meitei hon hin hal khante. Kidouna tah bang hum le hin hal khante tia lang hi. Gammang la a kikoi ro ahi. Ti kei gari hin. Ka thil ho gari chunga ka ban koi ro a. Tarpaulin ka ban khu khum. Na hi, kyo hi. Tukum 2023, May date 11 ni ahi. Keiho Boilin, Khaimang na loipa toh. Kuki le Naga kidou lai tah. Ahi, gama. Kuki le Naga. Meitei le Kuki kidou lai ahi. Gamla a va chakah ma ka chiu ahi. Kuki ho le Meitei ho kidou lai tah. Langa hi suna va chakah ma ka chiu hi Khumjang kati. La hi Boilin. Boilin langa Kesabi ho gina mun ahi la la hi. Boilin phai le na Boilin. Hei, gale. Kuki le Meitei ho kidou le. Kuki langa pang hoi. Thadou jong ai mi jong Kuki jong thingse na hi la ho. A peng peng ho. Sum um le ka kichoh nom nei. Liap le le hi ta ka. Ko tham le le hi na ma. Ba ka ko hi le ra ko.